Nou bilten nouvel pour sa Merkredi le 25 Fevriye. Bonswar, nou a konmans bann gran tit parey labitid. Tanto dan bilten, Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in konmans prosedir pour efas plis ki 1200 loan lavaler plis ki 63 milyon roupi ki Labank Devlopman Sesel, DBS, ti pe administre pour lazans ki finans bann pti biznes, SBFA. Komite Linite Nasyonal in prezant Prezidan Larepiblik avek en prozedlwa pour kree en antite legal pour enplimant bann rekomandasyon Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC. Touzour dan bilten tanto, Spiker Lasanble Nasyonal in ozordi prezant Prezidan Larepiblik trwa rapor avek non trwa dimoun ki Prezidan pou swazir konman mer lavil. De rapor i sorti kot Komite Lasanble li menm e lot i sorti kot US. Dan nouvel enternasyonal, Grann Bretayn in dir ki i pe met en poz lo prosesis pour konfirm dan lalwa lagreman pour remet kontrol zil Chagos dan lanmer Moris. Annou vwar bilten an detay aprezan. Prosedir pour efas plis ki 1200 loan lavaler plis ki 63 milyon roupi ki'n ganny pran anba fon lazans ki finans pti biznes, SBFA, dan lepase in konmanse ozordi, e sa apre ki Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in ekri Labank Devlopman, DBS, ki administre sa fon pour demann li pour demar sa prosesis. Sekreter Deta pour Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Patrick Payet, e Sef Egzekitif DBS, Manmzel Jean Preira, ti donn detay lo sa prosesis pandan en konferans lapres apremidi. Mon gouvernman pe evalye bann loan SBS ek DBS pour write off serten loan spesifik a lavaler 59 milyon roupi. Sete dan son diskour lo Leta Lanasyon lafen mwan pase ki Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, ti anonse ki en sekter loan anba lazans ki finans bann pti biznes, SBFA, lavaler 59 roupi, ti pou ganny efase. Me sa sonm in aprezan ogmante par plis ki 4 milyon roupi pour depas 63 milyon roupi. En desizyon ki'n pran apre ki letan preskripsyon, sa dele 5 an ki labank ti annan pour rekiper sa bann larzan, in aprezan ekspire. SBFA in ganny kree dan lepase, me i annan bann loan ki'n tous son preskripsyon, peryod preskripsyon. Parey lartik 2271 Kod Sivil i dir, e ki dir par sa ki nou vwar nou ki i en pe dan difikilte pour nou kapab ganny back larzan ki'n prete par bann endividi ouswa bann biznes. Pour rekiper sa, pour nou ranforsi sa lagreman li menm. Ozordi, Minis Finans in notifye DBS akoz li ki administer sa fon pour li konmans son travay, parey dan lartik 2271 Kod Sivil, pour li kapab write off sa bann loan. Selman sa bann loan i pa pou zis write off koumsa menm. DBS i annan bann prosedir ki bezwen ganny follow. E letan i pe follow sa bann prosedir, premyerman, i bezwen fer sir ki sa bann endividi, dapre sa peryod preskripsyon 5 an ki'n ganny dir dapre Kod Sivil. So, i pa neseserman ki zis akoz en dimoun kekfwa in mank 2, 3 mwan ki son loan pou ganny write off, me si sa peryod 5 an pa'n ganny, i pa dan sa peryod 5 an, so i pa pou meet sa bann kriter. E osi ki nou pou fer once ki DBS in konplet sa louvraz, DBS pou ekri sa bann kliyan endividi pour averti zot ki zot loan in ganny efase dan son liv. E apre, once ki konplet sa legzersis, gouvernman in agree pour pibliy sa lalis tou sa bann loan ki'n ganny write off. An se moman, dapre lenformasyon ki nou'n gannyen avek DBS apartir yer, i annan 1214 loan ki ekivalan pour en total 63 709 000 roupi 339.48. So sa en total ki nou'n gannyen, be selman baze lo travay ki DBS pou fer, nou ekspekte sa balans i redwir apre ki nou'n konplet sa travay. Nou fek ganny sa let ozordi, e aprezan ki nou pou bezwen al form nou, meet dan nou komite pour nou agree ki mannyer nou pou tackle sa legzersis, akoz i pou en tedious one, an vi ki i involve en kantite dimoun. Apre pour nou fer sir ki i meet sa kriter as per ki'n ganny aprouve. Sa bann loan an kestyon i bann loan ki en bon pe laz depi ler in ganny donnen. Annan en bann ki ti apel YES avan, apre in vin CCA. So, in prescribe depi en bon pe lannen. So, prezan nou pou bezwen etabli en tim ki pou dedicated pour travay lo sa case. I pa pou en louvraz ki pou fini ase vit, so i pou pran nou en pe letan. Mon pa kapab pronons mon lekor pour dir si i pou pran en mwan, de mwan, me selman nou a sey nou mye pour nou konplet li en pe pli vit. Dapre Minister Finans e DBS, serten sa bann loan i date boner dan bann lannen 2000. Zot osi dir ki sa prosesis i annan pour bi met an ord liv SBFA, sa bann loan i atraver plizyer sekter. Ki pou arive avek sa bann dimoun, zot pou kontinyen ganny loan avek DBS ek bann labank gouvernman si zot bezwen a lavenir? I tou depan, par egzanp, letan zot pe soumet zot request pour zot ganny loan adisyonnel. Akoz parey ou konnen ozordi, SBFA pa ganny mete dan sistenm CIS, the Credit Information System. Me selman, kekfwa, en labank i kapab servi piblikasyon, baze lo kekfwa dokiman ki'n ganny pibliye, kekfwa i bezwen en konversasyon avek sa kliyan, sa customer, pour vwar kekfwa rezonnman akoz kekfwa sa loan kot SBFA pa'n ganny peye. So, nou pa pe vwar ki sa i en kriter pour zot demen pa ganny fasilite avek labank. Pour nou, nou pe vwar ki ozordi, kan DBS pou ale, i pou al challenge, i pou al anmenn sa case an kour, i pa pou gannyen. La nou pe koz bann loan pti biznes, i bann biznes ki ankor an mars, ki ankor an operasyon, oubyen i bann biznes ki'n fini phase out, ki nepli egziste? Mon pou napa en sif pour mon kapab donn ou konbyen ki ankor dan biznes, me selman i annan en bon pe ki sa bann promoter nepli la, zot in kit nou. I annan en bon pe ki biznes pa egziste osi. Apre i annan ki nou napa, kekfwa i ti ganny secure by guarantor, sa bann guarantor osi pa available la, i kapab swa zot dan prizon, oubyen zot lo sibstans as well. So, napa fason pour nou kolekte. E sa lalis kliyan e loan ki ganny efase pou osi ganny pibliye lo sit Minister Finans. Komite Linite Nasyonal in prezant Prezidan Larepiblik avek en prozedlwa pour kree en antite legal ki pou responsab pour enplimant 47 rekomandasyon ek Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC. Sa ti fer State House bomaten. Se an 2023 ki Komisyon Laverite, Rekonsilyasyon ek Linite Nasyonal, TRNUC, ti prezant Prezidan Larepiblik sa letan, Wavel Ramkalawan, en kopi son rapor ki ti kontenir 47 rekomandasyon ladan. TRNUC ti osi propoze ki en antite ganny kree pour enplimant sa bann rekomandasyon. E zisteman bomaten, Komite Linite Nasyonal in prezant Prezidan Patrick Herminie avek en prozedlwa pour kree en komisyon ki pou responsab pour fer sa. Chairman sa komite, ansyen Prezidan Danny Faure, in fer resorti ki sa komisyon pou responsab pour pas dan bann dosye bann viktim e determinen konbyen konpansasyon sak viktim pou gannyen. Anba sa lalwa, i dir kot enn fwa ki sa komisyon in pronons son lekor, nou apel sa in determin ki kantite konpansasyon, pou annan en lot striktir, e sa striktir se en trust, en trust, Reparation Trust Fund, kot larzan i ganny mete ladan, e sa trust, Reparation Trust Fund, i a kapab donn larzan sa bann viktim konsernen. Donk nou annan en direksyon ki kler, nou annan en komitman ki angaze, e nou konnen ki tou sa travay ki Trunk in fer, ki'n kout en kantite larzan, i pa pe perdi koumsa. Ki annan kontinite e ki nou annan en ladministrasyon ki pare pour azir lo la. Swivan sa rankont avek Prezidan Herminie, Komite Linite Nasyonal ti prezant sa prozedlwa avek Konsey Minis pour laprouvasyon avan ki al devan Lasanble Nasyonal. Msye Faure in fer resorti ki sa komite in deza konmans enterakte avek dirizan lopozisyon e dirizan zafer gouvernman dan Lasanble Nasyonal. 8 an pase, nou ti fer ti menm formila. Sa lepok, Msye Ramkalawan ti lider lopozisyon e Msye defen Onorab Charles De Comarmond ti lider Government Business e mwan mon ti asiz isi State House. Ti neseser ki nou travay ansanm, ki nou annan bipartizan. E akoz nou bezwen fer li diferaman? Seselwa, mon'n pran mon linisyativ lo lapar komite pour mwan al devan Lasanble Nasyonal e rankontre tou le de dirizan e pour eksplik li ki demars nou bezwen pe fer. Ou konpran en keksoz? Nou fer kanpanny, i annan en perdan, i annan en ganyan, me Sesel i reste Sesel. E nou bezwen, nou tou, pe travay pour anbeli sa pei. E lo son kote, Prezidan Patrick Herminie in donn son langazman pour fer sa prosesis deroul byen. It is my deepest wish that this bill receives bipartisan support as the healing of our nation should transcend political lines. Once the National Assembly passes the bill, I will move swiftly to assent to it. We will then begin the transparent process of nominating and appointing the commissioners, and the Minister of Finance will establish the Reparation Trust Fund. I am heartened by the close collaboration between the teams gathered here today. Your work is the foundation upon which we will build a more unified Seychelles. Zis pour fer rapel ki pandan son diskour Leta Lanasyon, Prezidan Herminie ti anonse ki 20 milyon roupi in ganny met akote dan bidze ki pou al dan sa fon pour pey konpansasyon bann viktim. E ozordi, Prezidan in anonse ki Minister responsab pour Finans in fini fer le neseser. Chairman Komite Lasanble lo Lasosyasyon bann Distrik Victoria, ki zot manda ti pou swazir trwa non pour anvoy pour Prezidan pour swazir en mer lavil, Bernard Georges, in dir ki zot ti tir politik dan zot travay. Sa i akoz dan sa lasosyasyon ti annan egalite politik avek kat manm LDS e kat manm US lo sa komite ki ti'n kapab fer zot ariv lo en lenpas, zot pa kapab tonm lo en lagreman. I annan wit distrik ki tonm dan sa lasosyasyon bann distrik Victoria, sa i Bel Air, St Louis, Mont Buxton, Rivière Anglaise, Mont Fleuri, Roche Caiman, Plaisance e Les Mamelles. Sa lasosyasyon ti'n tonm dakor lo bann formil ki zot pou servi pour kapab swazir trwa non pour anvoy kot Prezidan. Annefe, rapor ki sa komite ti'n fer pour prezant avek Prezidan avek non trwa dimoun ki'n resevwar pli o pwen dan bann prosedir ki zot in pas atraver. Sa ki nou'n deside fer, se ki nou'n deside fer en blind interview. Nou'n tonm dakor lo en matrix, 10 kestyon, e sak kestyon ki ti pou anmenn en maksimonm 5 pwen. 1 ziska 5. E donk, lo sa 10 kestyon, nou ti pou annan 50 pwen. E dezyenm parti, se nou demann zot, nou demann sak kandida fer menm test, e sa se ekrir en let to Maldives, mer Maldives, pour en twinning. E zot tou zot in fer menm test. Setadir, sak kandida in ganny demann menm kestyon e in fer menm test, e sa dezyenm test, li ti pou 50%. Donk, tousala ti pou fer 100 pwen an tou. Nou ti'n tonm dakor lo la. Msye Bernard Georges i dir ki apre ki pwen ti'n fini konte pour sak sa bann dimoun ki ti'n vin interview pour anvoy pour Prezidan, se a sa moman ki ti annan en kestyon ki ti'n leve, ki Msye Georges i dir ti valab, akoz bann manm ti annan en form kot zot ti bezwen mete ki mannyer zot rekomann sa bann kandida. Par egzanp, rekomann tre for, rekomande, rekomande me avek rezervasyon oubyen pa rekomande. Bann manm ti demande, be akoz ki nou pa'n donn en score pour sa bann rekomandasyon. Donk nou'n demann avek sekreter ale regard avek, trouv en fason donn en score pour sa bann rekomandasyon e retourn avek trwa non. E se egzakteman sa ki'n fer. Sa moman, in annan en deadlock akoz serten manm pa ti dakor avek lafason ki sa tally ti'n ganny fer. E zot ti dir, e se bann manm lo kote US, zot ti dir, akoz nou pa ti'n tonm dakor lo ki fason ki nou ti pou tally bann scores, zot pa dakor. E nou, nou'n reponn, anfen, mwan mon'n reponn an dizan, ti napa okenn rezon pour tonm dakor lo ki mannyer pour tally bann scores, akoz i ti obvious. Ou zis add up tou sa bann scores e ou come up avek en rezilta. Apre sa, en rapor in ganny prepare avek sa trwa non pour anvoy pour Prezidan, e vi ki sa komite pa'n tonm dakor lo sa rapor, Speaker Lasanble in demann sekretarya sa komite pour fer en lot rapor pour eksplik tou keksoz vreman ki mannyer in arive, oubyen sa ki an Angle i apel en factual report. E li US in prepar sa ki an Angle i apel en minority report pour fer sorti zot pwen e kot zot osi zot in met lalis trwa dimoun. Msye Georges i dir ki in fer sa konferans lapres sirtou pour bann kandida konnen ki pe arive e akoz ki sa prosesis in tarde. Kan ki Prezidan i ekspekte ganny sa rapor e kan ki petet zot ekspekte ki en mer lavil i ganny swazir? Sa rapor pou ganny anvoye par Speaker kot Prezidan ozordi. Nou pa'n anvi fer li avan, mon'n anvi espere ki Speaker i anvoy sa bann rapor kot Prezidan, de fason ki by the time ki zot ava fer zot rapor, Prezidan i ava ganny sa rapor. I pa ti pou byen pour mwan koz avek medya avan ki rapor in al kot Prezidan. Mon'n mansyonn senk non apepre ki'n ganny propoze dan de rapor, dan plas trwa. E an trwa ek trwa? Non, non, trwa. Toultan nou'n anvoy zis trwa non. Non, as in, i annan en rapor ki annan menm dimoun avek lot rapor. Non, i annan en premye rapor, premye rapor, lafason ki nou'n tally, i annan trwa non. Enn, de, trwa. Dezyenm fason tally avek rekomandasyon, i annan trwa non. Enn, de, trwa. Non, pa diferan, i annan ki parey, me i annan ki diferan. OK? I annan probableman senk, wi, i annan en maksimonm senk, akoz i annan enn ki common. Petet dan sa, se sa bann lezot, eski zot in fini ganny dir pour dir zot pa'n ganny swazir? Non, non, personn pa'n ganny dir. Personn pa ankor konnen akoz se Prezidan ki pou deside at the end of the day lekel ki pou swazir. Ki ou swe, Msye Georges? Mon swe se ki Prezidan i fer sa ki in demann nou fer. In demann nou anvoy trwa non. Nou'n anvoy trwa non lo en kalkilasyon dan en fason e trwa non dan en kalkilasyon dan lot fason. Dan sa de kategori non, i ava annan sifizaman lespas pour li swazir en dimoun. Sinon, si i pa fer li, se ki tou sa travay ki nou'n fer ti an ven, pa ti vo lapenn ki nou ti'n al dan tou sa bann keksoz. Nou ti'n devret zis, li menm li, i ti'n kapab swazir en mer, i dan son prerogativ. Kou asosye avek bouz dan nouvo batiman SBC House Union Vale ti enn bann konponan enportan dan diskisyon bidze SBC pour sa lannen pandan sesyon Lasanble Nasyonal ozordi. Sa lannen, bidze SBC konpare avek lannen pase in redwir par anviron 500 000 roupi. Vis Prezidan Sebastien Pillay, ki responsab Departman Lenformasyon, ti eksplike ki SBC pou bezwen bouz dan nouvo batiman sa lannen e i dir ki i kapab annan azisteman ki fer dan bidze siplemanter dan milye lannen pour ede fer sa. Parey nou konnen, SBC i provide servis DTT, e sa servis, si ou pou bouz dan sa nouvo building, ou pa kapab tenny li. Ou konpran mwan, ou bezwen enstal en nouvo servis, and then bouz dan sa nouvo building, and then tenny sa servis ki currently on la. Akoz basically, ou pou pran en vye sistenm, ou pou anmenn dan en nouvo building, e ekspekte pour dir ou pou donn en meyer output, i pa pou marse. E constraint SBC, se ti pour kapab rezouir ase funds pour sa. I annan lezot constraint ki SBC in rankontre e ki nou'n donn langazman pour nou zwenn zot, as much ki nou kapab, an diskisyon avek Minister Finans, pour fer ki SBC kapab bouz dan son nouvo building. I annan serten landrwa kot ou pou war larzan ti'n sipoze ganny tire dan bidze, ganny delete, me i pa'n ganny delete par rapor a travay ki Minister Finans in fer. So sa bann konponan in fini ganny catered for. I pou annan bann konponan adisyonnel ki riske vini mid-year. Lentansyon se fer SBC bouz dan son building avan lafen sa lannen. Sa se lentansyon. Pour li konpletman operasyonnel dan son nouvo building. E lavantaz ki sa i ava donn nou, Onorab, ou ava apresye, se ki ler SBC in bouz dan sa nouvo building, gouvernman i ava annan en lot sit prezan ki i ava repurpose e servi pour redwir kou rent lo gouvernman, ki nou ava kapab repurpose pour serten antite gouvernman ki nou kapab met laba. Ki nou SBC nou krwar nou'n fer, nou'n servi tou mwayen pour triyange pour nou kapab ariv lo en pwen kot nou pe adres bann defayans ki ti pe anpes nou bouze. So, parey VP in eksplike, e parey board osi i kler, nou bezwen bouze o pli vit posib. E komitman ki nou'n gannyen avek VP ek Minister Finans, se ki mid-year, si par egzanp, ler nou annan serten elektrisite ki enn nou pli gran konsern, kou elektrisite, nou serten pour dir vre i pli o ki nou'n estimate, or petet avek serten demars ki nou pe fer i kapab pli ba, i ava annan azistaz dan mid-year review pour the operational cost of the SBC. Me i annan cost pour relocate, e sa nou pou servi bidze ki available la pour nou fini serten travay ki nou apel bann travay prerequisite, neseser. Mon kapab dir pour dir nou tre pros pour nou bouze. Bann staff ki dan administrasyon ki pa pe annan fer broadcast pou bouz avan, as soon ki nou get occupancy permit, ki nou pe hope within the next few weeks, administrasyon i ava bouze. Lo kote konponan broadcast, i annan pour fer sa playout ki pou annan en team, ou de trwa en team ki bezwen reste pour manage nou operational center ziska ler sa nouvo enn laba i fully operational. I annan laspe kot nou bezwen fer serten azistaz e depans pour meet bann egzizans ki Fire Service avek Health Authority in dir nou bezwen fer pour nou kapab ganny sa occupancy permit. Nou'n fini konmanse travay, pros pour fini, e sa osi nou'n servi bidze lannen pase, nou'n exhaust tou bidze ki nou ti kapab pour nou fer bann travay bouze. I annan en koupir dan zot bidze, right? E enn zot constraint it was ki menm dan zot current challenges i dir pour dir zot napa ase funding. E oparavan, menm ki zot ti pe ganny bidze pli o, zot ti dir pour dir sa i pe anpes zot bouz dan zot building akoz zot bezwen plis funding. So, si nou kapab dan en fason pli senp petet eksplike akoz ki avan pa ti kapab, ki la i kapab, or petet ou'n demande funding an plis, petet in ganny, konmsi sey eksplik nou en pe pour dimoun la deor kapab konpran. Bidze ganny prepare konsekitivman across 3 lannen. So, plizyer keksoz i ganny fer dan en lannen ki pa bezwen ganny repete dan en lot lannen. E sa ki ganny fer dan sa lot lannen, i ganny fer ankor, i pa ganny repete dan sa lot lannen, sa ki ganny fer dan lannen, i ganny repete dan lot lannen. Sa ki fer ki nou'n ariv a en pwen kot building in konplete, sa letan ti annan serten retar, serten delay avek konpletion building, ti annan serten retar vizavi elektrisite. Tou sa la in ganny konplete. E prezan, pli bann keksoz in ganny konplete, pli pa neseser pour remet sa bann provizyon bidzeter pour fer li antre ladan. Prezan ou bezwen regard prezan ki bann target spesifik ki ou bezwen gannyen pour kapab fer sa move. CEO in osi mansyonn provizyon pour bann progranm enternasyonal, parey ler nou annan World Cup, etcetera. Ozordi, konparab avek 15 an pase, i annan plizyer platform lo ki bann dimoun i kapab vwar bann match foutbol, etcetera. SBC i a retenir serten konponan pour li fer, me at the same time nou bezwen mazin the cost of this. Me pa vedir ki pour dir i out of the question ki i pou annan difizyon, me nou bezwen regard kou e the best way pour fer li. Lasanble Nasyonal in osi aprouv bidze 56.2 milyon roupi pour Departman Servis Piblik. Sa i en revizyon lo bidze 2025 ki ti 48 milyon roupi. logmantasyon dan lakantite lapwentman, ki swa lo nivo ministeryel oubyen lezot, tel ki Sekreter Deta, ti enn bann kestyon ki manm LDS, Wavel Woodcock, ti demann Sekreter an Sef Biro Servis Piblik, Sheila Mohideen, e Vis Prezidan Sebastien Pillay. Nou'n vwar pour dir annan diferan nouvo pozisyon ki'n ganny donnen, diferan pozisyon, en logmantasyon lakantite SS, mon krwar apepre en douzenn SS, en dizenn PS e advisor osi en kantite. Mwan mon kestyon, si tou sa bann lapwentman, eski i annan serten, I don't know, diskisyon avek ou lofis, Madanm Mohideen, ouswa eski sa bann lapwentman i pa zis en fason pour rekonpans bann siporter US e fer gonfle nou bidze saler, ki dan li menm i vin konman en labi, ki fer ki the few i ganny gro, gro lapey, tandis ki the many parey bann carers, cleaner, ni en pti logmantasyon zot pa'n gannyen. Tou lapwentman, depi SS, PS, CEO e tou lezot travayer ki lo Public Sector Commission, formalization of zot appointment i ganny fer par PSC. E pour bann pozisyon, par egzanp, SS, PS avek bann CEO, lapwentman i ganny fer par Lofis Prezidan e apre Public Service Bureau, li i formalize bann lapwentman. Lo premye kestyon Onorab, petet Onorab i ti ava byen pour konsilte ou Konstitisyon, e Konstitisyon ti ava gid ou as to lekel ki formaliz lapwentman minis, e sa se Prezidan Larepiblik. Me avan sa formalizasyon, i annan en prosedir ki ganny fer e ki pas devan Lasanble Nasyonal. E Lasanble Nasyonal ki aprouv lapwentman bann minis finalman. Si Lasanble Nasyonal i dir non, then sa minis pa kapab ganny apwente. E Onorab, ou'n la kot ou'n vot kont apwentman minis dan sizyenm Lasanble, me sa fwa si menm si ou'n vot kont, mazorite Lasanble in carry, sa bann minis in ganny apwente. Mon krwar ou a rapel sa ki ti ganny dir dan setyenm Lasanble, se ki ou form par wityenm Lasanble, menm ler ou vot kont, ou vot pour, se Lasanble ki'n vote. Alors, Lasanble ki'n donn gouvernman son 14yenm minis. E efektivman, wi, pour ki gouvernman i kapab delivre pli byen lo son manda, in pran en desizyon pour li annan sa bann pos. Preparasyon bidzeter e prenon kont ki nou ti bezwen fer preparasyon bidzeter dan en fason, dan en letan ase restren. Premye provizyon ki'n ganny fer, se ki pour met an plas sa lazans li menm e pour li konmans son travay kordinasyon, akoz i annan en travay tre aprofondi ki bezwen ganny fer avek servis swen lasante mantal ozordi ki mannyer i egziste avek Minister Lasante, pour ki lazans i ava vin sa prosedir kordinasyon. Dezyenmman, i osi annan en travay ki'n ganny fer pour nou etabli landrwa e lokasyon kot sa lazans pou fonksyonnen. Idealman, mon enform Lasanble Nasyonal ki sa ki nou ti a kontan fer, se ki i ganny trouve dan menm landrwa. Me nou pe explore lezot opsyon pour nou fer sir pour dir i annan en landrwa dedicated pour lazans li menm. So, bidze pour lazans li menm, i en pti bidze, i 5.4 milyon. Ladan, anba son premye progranm, Mental Health Care Services, son pli gro konponan se wages and salaries ki pou enkli pour son original staffing pour sa lazans. Akoz lamazorite son bann staff, zis parey pour lazans prevansyon, i deza bann staff ki pou ganny entegre as part of sa lazans sorti kot Minister Lasante. Kot, anefe, la ozordi, lamazorite i tonm anba Healthcare Agency. As it is now, apre ki son repeal, zot pou form par lazans. Anba son bidze, i annan osi en lot konponan ki son other uses of goods and services. E sa other uses of goods and services, enn bann pli gro konponan, ankor enn fwa, i son office building rent. Nou ava note, Mr Chairman, dan labsans sa Government House ki pa ti ganny delivre lo la pandan sa dernyen 5 an, gouvernman pe war li dan en sitiasyon kot i pe depans en kantite larzan lo rent, e alors se sa ki pe akseler posibilite pour nou annan en Government House kot nou kapab met bann lazans, me osi servi bann building, bann lenfrastriktir ki deza la. Nou annan en plan enfrastriktirel ki nou'n met an plas, e en plan maintenance ki nou'n ganny demande pour met an plas, e Prezidan in ensiste ki nou annan en preventive maintenance plan pour tou bann landrwa. E plan ki nou annan, nou pe konsider ler pou annan en antite ki pou move from son building ki i ete ozordi, nou pou servi sa lokasyon prezan pour nou accommodate lazans pour swen lasante mantal. Sa Bidze i enn ki tre pti li menm, Mr Chairman, me selman i annan en travay konsiderab pour sa lazans fer, akoz konsiderasyon bann diferan problenm lasante mantal i enn ki vreman, vreman enportan pour nou. I annan bokou dimoun i fer fas avek depresyon, ki swa ou politisyen ou otherwise, ou kapab pe fer fas avek depresyon. So, i enportan ki i annan bann sistenm an plas pour ankadre ou e pour ed ou avek pour overcome bann sitiasyon ki ou ladan. Bilten i kontinyen, zesyon Lakademi Tourizm STA in zwenn avek nouvo etidyan ki pe al pourswiv zot letid kot sa lenstitisyon pos-segonder. I enportan ki lo sa premye zour, bann nouvo etidyan i ganny prezante avek vizyon, misyon e valer sa sant formasyon. Dan 540 aplikan ki ti'n fer laplikasyon pour swiv letid STA, zis 210 aplikan ki'n ganny aksepte dan diferan progranm kot sa lakademi. Se progranm sertifika dan Culinary Arts ki'n atir plis aplikan, en total 82 etidyan pe swiv sa kour sa lannen. Paran ti osi prezan pour vin anrezistre zot zanfan ki pe al etidye kot sa lakademi. Zot in formelman ganny entrodwir avek sa lenstitisyon, kwa ki pe ekspekte avek zot e osi konn bann regilasyon ki zot devret swiv. Direkter STA, Richard Mathiot, i dir ki sa rankont lo premye zour lo zot kalandriye skoler i tre enportan pour fer sa bann zenn rekonnet lenportans formasyon dan sekter tourizm ek lotelri. Nou progranm in sanze, e anmenmtan mwan, i konmans lo certificate, advanced certificate, diploma, advanced diploma. E nou annan sa bann manrmay ki al lo a nivo. Anmenmtan, ki nou pe fer avek sipor board, ki mon bezwen stress sipor lendistri, nou pe antre lo en partnership ki mon krwar ladan. Mon bezwen nonm sa lotel, e Four Seasons avek Ephelia, Constance Group, ki nou pe travay etrwat e byen, ki zot bann chef ki spesyalis pour vin ed nou e nou manrmay pour al laba, pour zot ganny sa training ki lendistri i demande. Mwan, mon believe ki si en dimoun i annan potansyel, i mon devwar konman direkter fer sir nou train nenport ki manrmay e kote i ale, se li ki deside. E lavantaz se pei. Lo son kote, Minis pour Tourizm e Kiltir, Amanda Bernstein, in dir ki sa i en lakonplisman pour STA, an vi ki ti annan gran konpetisyon pour ganny en plas dan sa lakademi. More than 50% of the intake of our new learners have been admitted to their first choice program. This tells me that you are here with purpose, that you chose this path deliberately, and I encourage you to hold on to that sense of purpose throughout your study. I'm also pleased to say that the curriculum you will all follow has undergone a complete and thorough revision. These changes have been fully implemented, and the programs you are joining today are better aligned, more aligned than ever with the real and evolving needs of what our tourism and hospitality industry needs. You will not simply learn theory, you will be prepared for practice, for service excellence, and for leadership. Tourism is not merely one sector of the Seychelles economy. It is part of the foundation upon which our nation's prosperity rests. Every hotel, every restaurant, every boat charter, every cultural experience that our visitors take home as a memory, these are built and sustained by people such as yourselves. When you graduate from this academy, you will be the face of Seychelles. You will greet our guests at the first moment they step into our establishments. You will be the reason they return and the reason they tell their family and friends to visit. The impression you leave through your professionalism, your warmth, your skills will echo far beyond our shores. So I say this to you, take this seriously, not with fear, but with pride. You have chosen a vocation that serves both your personal future and your nation's future. Direkter STA i dir i regrete ki kapasite sa lakademi in redwir an term lakantite etidyan ki in kapab pran sa lannen, akoz i annan problenm avek lenfrastriktir sa lenstitisyon ki zot ankor pe fer renovasyon lo la. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Premye Dam, Vis Prezidan, bann o zofisye gouvernman e manm kor diplomatik ti parmi bann envite kot en resepsyon pour selebre 66yenm laniverser Lanperer Zapon, Naruhito. En resepsyon ki ti fer kot lotel Eden yer swar. Naruhito i 126yenm Lanperer Zapon. Lanperer i ganny son laz le 23 Fevriye e sa i en zour konze nasyonal Zapon. Good health of the Emperor of Japan, His Excellency Majesty Emperor Naruhito, and Her Majesty Empress Masako, to the well-being and prosperity of the people of Japan, and to the lasting friendship between Japan and Seychelles. Thank you very much. We say kanpai. Sa sete swe Minis pour Zafer Etranzer e Dyaspora, Barry Faure, pour Lanperer Zapon, Naruhito, alokazyon son 66yenm laniverser. I ti pas son swe laniverser pandan en resepsyon kot lotel Eden Bleu yer swar atraver Anbasader Zapon pour Sesel, Makoto Sakuta, dan prezans Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, Premye Dam, Vis Prezidan, bann zofisye gouvernman e manm kor diplomatik, parmi bann lezot envite. Pandan son diskour, Minis Faure i dir ki Sesel i fyer pour zwenn Zapon dan selebrasyon son lazournen nasyonal. This occasion allows us not only to honor His Majesty, but also to reflect on Japan's remarkable national journey, from its rich cultural heritage to its transformation into one of the world's most advanced economies. Japan stands today as a global exemplar of innovation, discipline, resilience, and social cohesion. Its leadership in science and technology, its commitment to education, and its distinctive cultural traditions continue to inspire nations across the world. Seychelles is proud to join Japan in marking this National Day and to reaffirm the values we share: respect for multilateralism, peaceful cooperation, and sustainable development. Naruhito ti vin Lanperer Zapon le 1 Me 2019, i ti siksed son papa, Akihito, ki ti 125yenm Lanperer Zapon. Kot sa selebrasyon, Anbasader Sakuta ti koz lo bann lakonplisman ki Zapon in fer Sesel depi lannen pase. This year is particularly significant as it marks the 50th anniversary of your nation's independence and the establishment of diplomatic relations between our two countries. On this occasion, our embassy wishes further advance our bilateral tie through cultural exchanges. This year marks the 10th anniversary of the proposal for Free and Open Indo-Pacific, we call FOIP, one of the main pillars of Japan's foreign policy. Under FOIP, Japan will work to build an international environment which the strong do not oppress the weak, in cooperation with like-minded countries that share fundamental values. The government of Japan is cooperating in the construction of the Marine Police Headquarters building. We expect this project to make an important contribution to maritime security in Seychelles and the West Indian Ocean. Japan and Seychelles champion the fundamental value of freedom, democracy, human rights, and the rule of law. As Japan and Seychelles strengthen our global partnership despite difficult challenges, I ask for your continued support. Yosuke Irie, en artis Zaponnen, ti perform de morso enstrimantal an servan shakuhachi, en laflit banbou tradisyonnel. Ti osi nou dernyen size dan bilten tanto. Mersi byen pour ki'n swiv. Pas en tre bonn fen sware.